eza gloire ya mokili. Ile ni sifa za dunia. Mutu muso akolinga yo. Mtu wengine anaweza kupenda. Na motema koleka ndenge ligio na elongi. Mungu kupita kisa na kupenda kusura. Mesoko ba mente. Amen. Oko ba mente. Amen. Bakomi keli na parole ya Kristo. Bana pona kwa ajili ya neno la Kristo. Eza ba effet oyo lepre sala ka mutu. Kuna vitu ambao ukoma inafanyaka kwa maisha ya mtu. Premier effet. Ya kwanza, Effet liboso. lepre ememaka mutu musika na bato. inapelekaka mtu mbali na wengine. To developer. Tuingie pale. Shurti ya kwanza papa. Ile ndio ya kwanza. Mutu elokoma anakoka mbali na bato. Mtu alepa za musika na batu. Oh, soki oza musika na bato. Ungekalo uko mbali na batu. Ozala ignora. Utakuwa mkuzi. Okokomprendre te eloko nezoleka. Hautaelewa nini kona Okoyeba kupitia. nini te ezo avance. Hautajua nini kona Soki endelea. omoni mutu Kama unakuta mtu akopeleka na bato te, azogele yake batu. azalaka na distance na bato, Anakuwa mbali mbali. comprendre ke lepre aza Ndio nango kama uko mbali. ezo ekarte ye na bato Niko na mosusu. kukimbiza pembeni ya bengine. Yo lingi yo ozala yo moko, Unataka kuwa bato bazala ndenge na bango. Bato bakwa. Mutu akovivre ye moko te. Usiishi peke Oyo yako. ezomema yo na vi wana, eza lepre eza kashe na kati na yo. Unafichama ndani yako. Misi koyela na rafiki, Anza bakamaradi te. misi endenge manyumba ya bato. Kana kendake pa batu te. Mais si unakufisha unataka watu wakuwe kwa. Mukolo kokufi solingi batu nyonso baya epa na yo. Si unapata kilio watu wote wakuwe. Sozi matango zoluka batu nyonso baya. Tika kobude bato. Acha kuvimbia batu. Esprit nyonso kobude bato zali Ile esprit ya pepo za lepre. kuvimbia batu ni haukoma. Nazoloba lepre physique te. Siko nasema Nazoloba lepre spirituel. ukoma akiro. Oyo ekangi vi na yo. Yenye nafunga maisha yako. Yo kopelaka na bato te. Wewe uko pera. Yo zaka chacun. Ona kwa mumia. Dieu pour tous. Mutu akovivre ye moko te. Même Jésus akaki nzambe me alukaki 12 personnes bazala pembeni na ye. Kwa pembeni yake. Nikasi pale. Shomo ni mutu. Avimba vimba. Namsalimia. Upese mbota zote lelo na musika. Singataki hata kusubiria. Kusamila yo. Niko na lepre. Azana lepre. Ali azana lepre. Iko na lepre. Lele lepre inasumbua watu sana. Pele pone zaliko tungisa batu mingi. Kuwa na batu. Zala na batu. Kukuwa na batu ni richesse. Zala na batu ezako zwi. Kuwa na batu pasteur. Zala na batu pastor. Kuwa na batu mondindi. Zala na batu mondi. Batu njo nguvu. Batu nde makasi. Depute kuwa na batu. Depute zala na batu. President kuwa na batu. President zala na batu. Chukuko wakati election ya kulia. Kweza tango. Batu uko wapi? Batu bozawa. Hapana sio ulipata ulifanya mapeka. Tango zogi sogi. Mapeka epolete. Soko moni mutu asana batu te. Asana lepre ya kati na ye. Koma ndani yake. Kitu ya kwanza. Ilo kwa nibuso. Lepre kini sakabatu. Ukome na kimbizaka batu. Hii nazui verse moko. Jemi napata shahidi. Biblia inasema mtu mubaya atakimbia ye peke na kuna mwenye kufukuza. Madako kiende ako miki